praise is to our God. Y'all know how we do it. Take it up. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Come on, say every praise is to our God. I want everybody all over the world to sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah is to our God. Every praise is to our God. Let's take it up one more time. Every praise. Come on, everybody. Every word of worship with one accord. Every praise is to our God.
le to ya ve sa utaulanga pati le tua le ya fiafi. Hallelujah. Ya. Tatono le tato wa mata le fiafi. Amen. Ya tato tele ya mata le fiafi e mo no fatalofa. Le maluma le pai o tato e kalesi ne fiafi le swafa manu malo Yesu Keriso. Fatalofa tu ile tamao tina talavou ya se yo olava ese pepe me tono tato e kalesi ne fiafi ia o teu folofa mo fafilo ia tu le mana ilos le nganga pa ia o le tua ne fiafi ala ya Yesu Keriso. Amen. Ya ne fiafi e fa pitoas fatalofa se tato tama fa le nganga ia le ngata foi leo le fatua swafa man malo Yesu Keriso yo te fafilo ta tonu nei tau sanga ia le tato au lia le afa nei tau sanga. Amen. Ia o se fifianga foi lo nei foi tangata ia faftai le tua lan tai tai nei lo soifua ia ngata foi leo so bola vai sa no foi tama ne fiafi tua ia faftai le seswa amiele maliu poliotia o folinga vai ai o le tua tono tato ngalwenga. Amen. Ei lava so tato malosi ei foi so tato wata mai po so tato poto ia peitai ole ao anga le leo le tua ia le ota tai me soifua so tato tama ma le fatua ne fiafi ngata foi leo tato e kalesia ia ole vinga le fa foi le tua ne fiafi. Amen. Ia ne fiafi o te vala au fa loalo tato tula i mai ne fiafi ta pena lo loto tato wo e vala au fa pitoa le malo fa lo ngia ole kalesia le tua ile ne fiafi. Hallelujah. Tala lo loto ya te ia si atu wa au ta pena lo loto fa pena no fa fenoa ia te ia ne fiafi. Hallelujah. Suamali oi anganga paia afirmaya e mana omia ono fetala ya mai matote via falomo iai e matote
Langa tulo ilo wetua. Hallelujah. Hallelujah. Ato wala uia oya ngala pama. Fio maya oya oya. Ato wala awa ngala faya mato kele mafaya. Ato falango lango mato fango oya oya. Uma ile na ya. Ato wala awa ngala faya. Fio maya oya mato. Fio maya oya ile na ya. Oya mato mato. Mato wala awa fito oya ile na ya. Oya tata ila ila. Oya tefama uya ya mato. Mato wala awa ngala faya. Fio maya malomba malu. Naona fau mapotisho ina imato ile mamalu mayate oya nganga pa iya ile ya fau ile wekalesi fau ile tapo inga la ufana ule fau yate imato wala ngalulu ile na ya filo mato fau ngaina imato wala ile manolo nganga pa fa pena ono mato faya me umaletu fatasi malo nganga pa iya. Hallelujah, hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Tufatasi wa aule kalesia. Alanga tu se alanga fia ya teia. Fa feilo ai fa pitoa. Le aule kalesia le neia fiafi. Hallelujah. Hallelujah. Welcome you, Holy Spirit. Welcome you, Father. Fio maya oile me neile atua. Now o mato loto yate. Hallelujah. Mato te faya fua le nesa uninga. Pe au noa ma oe tama. Hallelujah. Ta pena lau fafitai lo watua le nea fiafi. Ma fau oe le anga le leio le atua. Watato yai le onga tutono le neta usanga. Ai olo o tu maupea lo na faa maoni. Olo o tu maupea lo na le lei. O ana nafi. Ole asoe. O ile faa vavau. Hallelujah. Shout. Shout to the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tapena lau faa fitai lo watua. Hallelujah, Jesus. Le mafaye upo na fa matala. Le fa maoni o le atua. Hallelujah, Jesus. Ha oso le la. Thank you, Daddy. Pese mai lo lotu. Singing from your heart.
Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Lift up your voice. Ultimately. Tula vaftailo watua. Hallelujah. Yes, Lord. Langa tula vaftailo watua nefia. Yes, Father God. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Talandoa atua ilo watua. Hallelujah. Yes, Daddy. Yes, Jesus. Hallelujah, Father.
Yes, Jesus. We thank you for who you are. We thank you for all that you've Hallelujah. done. We thank you for all that you do. He is here tonight. Father, we thank you, Lord. He is here tonight. Thank you, Jesus, Tala no atu o ia te ia. that you're here with us. Lo tama. Acknowledge your presence. O lo whaatali mai ia te oi. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you for your goodness. Thank you for your love and your mercy. Thank you for your presence. Hallelujah. Hallelujah, Father. Tu fatasia wa aure kalesia. Hallelujah. Langa tu se langa fia ya te ia. Hallelujah. God is good. All the time. God is good. Tapena la vi inga lo atua le fiafi. Come on, choir. We praise. Hallelujah. Come on, team. Siva o lo atua. Tapua ifa maoni lo atua. O lo saili mai o ia. Ile tapua ya tu ya te ia le nganga ma fa maoni. We praise you, mighty God. We praise you, holy God. Your name, oh great I am, higher than other names. We praise. We praise you, mighty God. We praise you, holy God. Your name, oh great I am, higher than other Sing one more time, praise. We praise you, mighty God. We praise you, holy God. Your name, oh great I am, higher Sing than one more time. other We praise. We praise you, mighty God. We praise you, holy God. Your name, oh great I am, higher than other names. No other name as big as yours. No other way but you, oh Lord. No other name as big as your mighty name, Jesus. Jesus, we pray. No other name. No other name as big as yours. No other way but you, oh Lord. No other name as big as your mighty name, Jesus. Jesus, we pray. There's no one. There's no one like Jesus. There's no one Yes. like Him. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one like Him. There's no one like Jesus. There's no one like Him. I walk and walk here and there. I search and search here and there. I turn around everywhere. Neshetasi. There's no one like Him. I walk and walk here and there. I search and search here and there. I turn around everywhere. There's no one. Neshetasi. Somebody
Jesus. We praise. We praise you, mighty God. We praise you, holy God. Your name, okay, higher than other names. We praise you, mighty God. We praise you, mighty God. We praise you, holy God. Your name, okay, higher than other names. No other name as big as yours. No other way but you, oh Lord. No other name as big as your mighty name. Jesus, Jesus, we pray. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Glorify your name. We lift your holy name, Father. Glory. Glory. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Daddy. Bless, Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never bless, Lord. before. Oh, my soul, I worship Your holy Lift up your voice. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. Hallelujah. I worship Your holy name. Yes, Lord. Lord, I worship Your holy
Jesus. Oh, yes, he can get it in my ass. We worship you, honor you, glorify your name, glorify your name. Get in my ass, Jesus. Get in my ass, oh, yeah, my ass. Oh, yes, she can get it. Glorify your name, Jesus. There is none like you, Father. Hallelujah, Father. Hallelujah, Lord. You are here, Father. Glorify your name. Glorify your name, Lord. Glorify your name, Jesus. Glorify your name, Lord. Hallelujah, Father. Oh, te Fata, lipe amor, se ia ea, fio Maria fe, oh te tumawai, oh te Hallelujah, Jesus. Oh, te Fata, lipe amor, se ia ea, fio Maria fe, oh te tumawai, oh te Hallelujah, Father. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Father. Glorify your name, Jesus. Glorify your name, Daddy. We honor you. We glorify your name. Hallelujah. Hallelujah. Vi ia oele atua. Vi ia oele tupu tupu. Vi ia oele atua o sapauta. Le atua mamalu. Le atua matautia. Mātou langona ina lo whaatasi le mea nei tala.
Matulangona ina lo mamalu. Matulangona ina lo awai ate mato. Hallelujah, Father. We give you all the glory and honor and praises, Father God. Hallelujah. There is no one else like you, Jesus. Hallelujah, Father. Jesus, you are here. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Jesus, you're here. Hallelujah, Father. Covenant Lord and Redeemer. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete. As I worship at your feet. Yes, Daddy. You Yes, Jesus. holy, holy, holy is the Lord. Jesus, you're here. Jesus. Jesus, you're here. Covenant Lord and Redeemer. Hallelujah. Yes, Lord. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy is the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes, Jesus. Yes, Father. Praise you. Yes, Father. In your presence I
Hallelujah. complete. Tato tula idne fiafi. As I Yes, Jesus. worship at your feet, you are holy, holy, holy is the Lord. Jesus, you're here, covenant Lord and Redeemer. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete. As I worship at your Hallelujah. you are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. You are holy, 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 holy forever. Hallelujah. Your name Yes. is the highest. Your name Hallelujah. is the greatest. Your name stands above them all. Oh, throne and dominion, oh, power and position. Lift up your voice. Stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Oh, throne and dominions, oh, power and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name Lift up your is the voice. greatest. Your Hallelujah. name stands above them all. Oh, throne and dominion, oh, power and position. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name
Worship. Hallelujah. Sibe wow ya taya. Ave sing for. Savali mai. Just move the chairs around. Diakono, ave sing for. Just move it to the side. Allow the Spirit of God to move. Oh, my Baba Shiola Kata. This is God's service. This is not a worship center's church. This is God's church. And let the Spirit of God do what He wants. Oh, Baba Shiola Kata. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Sing it. Hallelujah. Sawawe. Sawawe lumare tuole na yefyef. Hallelujah. I want to fatali. Oh, hallelujah. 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 Jesus. Jesus. Sasalo loto ya taya. Wangai mayo ya famanuia ya taya. Hallelujah, hallelujah. Oh, Baba Shiolo Kota Tola la la la. Oh, whatever you are, Tola Tola Loto. We're being bound by tradition. Let the Spirit of God move in the church. That's what He wants. He wants His church for Him and Him alone. And that is you. That is us. Hallelujah. Hallelujah. Oh, my Baba Shiolo Kotololo. Shila Yoao. Oh, my Baba Shiolo Kotololo. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Jesus. Roya ila wangel wale chua. Olo vivi fata zima fana wale chua. E famanuina le swafa wale chua. You are lifted high, holy. Momoli la yolo la chua. Forever. Famanulo tangata. Hallelujah. Hallelujah. Oh, move, Spirit, move. Oh, let your Spirit move. Hallelujah. Jesus. Your family, la tua na le kalesia. Oh, na finangalo ya fayalea. Ya famanula na fana umavivi yatu ya te. Hallelujah. Fia lo solo tonga. Lo famalo longa. Hallelujah. You are lifted high. Hallelujah. Holy forever. And the angels cry. And the angels cry. Jesus, hallelujah. Oh, Baba Shiolo Kota. You are lifted high, holy forever, Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Yes, Jesus. Touch your people. Let your people free in the name of Jesus. all creation. Be healed in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lifted high, Oh, holy forever, and the angels
shiolo kototo. Palo tu tata ufinga longa ya ngai mai luma. Au iso mana onga le fia filene. Wa yelo watu ele mene moi. You're not here for a person. You're here so that God will touch you. So that you will go home changed. We're not going to go by tradition. We go by the leading of the Spirit of God. Le alanga po kalame pele yai le tu. Ole wo yelo watu le taimene. Le wo ilo watu ya te oe. Hallelujah. Sawa ilo ma ilo yelo fingalo ngasi pa ya tu ya te oe. Aisha. No ta inga le lo tama. Ya manuia oe sa loto oe. Fa mano lo ina oe pola la mana onga lo ya te oe. Se lo yelo watu le mene. Wo yelo ma malo le tu wo yelo na nganga le fia file. Se ya pa ya tu ya te oe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Saulo, Saulo, Saulo. Just come, just come, just come. Hallelujah, hallelujah. Oh, my papa shiolo koto. Lala semana onga ya te ai. Oh, hallelujah, Father. Angai mai, angai mai, angai mai, angai mai. Fa solo mai onga ya tu le salo ya te ai. Hallelujah, Father. Senga to ina. Hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus. Lo fita fia ile ngango le tuo male mano le ngango le tuo le fia filne. Hallelujah, Father. Hallelujah. Shile ketete. Sawa talo ile me o ye le fia filne. Hallelujah. Le swafa le. Fa lo ye le langi male lo langi male lo ifole langi le ne. Le swafa le te mo te moni. Le swafa le pa malo lo ina le mai. Le swafa le le ye ainga. Eye so tanga to mai le lo tanga taile tua. Oh la casio lo koto no mama. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Father, we thank you. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Oh, we thank you. We thank you, Father. We give you praise. Hallelujah. Hallelujah. Solo tu talo bola la mama o ya toy. Lo ya lo watu la fiafile. Oh, hallelujah, Father, we thank you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Eloi. Solo mai te talo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah, Father, we thank you. Sio tel tonu ya taia. Yolo koshi yolo no mama yolo. Wangai mai lo tu etali ya te oe. Wangai mai lo tu pa ya te oe. Hallelujah. Te langona ina lo pa ya te oe. Te langona ina. Wangai mai o ia mai tonu ya te oe. Awa fa bela fa fila lo mana onga. Olo ainga. Faleleia. Ola fa na we o mai. Oh mama yolo ko Wangai ya to be sipe wow what a policy. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Oh mama papa shiolo koto. Hallelujah. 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 Chalo tio wow. Mama papa shiolo. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Fane ngaina. Le maso salo le loto tangata. Mato te tule fato tuele la mona. Elo falangona. Ara te tonu ya te oe malawu pule nei tuaso. Hallelujah. Wale ulili oe ona na fiole soe or famau. Lo ngalu elo fanau. Oh, hallelujah. Payato oe payo. Hallelujah. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father, we thank you. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father.
above them all. Lo hangai melona nganga. Oh yes, hallelujah, Father. Yes, Jesus. Yes, Father, in the name of Jesus. Stands above them all. Hallelujah, Father. Hallelujah. The Talatulo Lotto. The Talaloloto Yataya. Positions, your name stands above them all. Your name Hallelujah. is the highest. Hallelujah. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. He's touching you. Hallelujah, Is the Father. highest. Yes, Jesus. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Hallelujah, hallelujah. Lewo chua chulo loto ya te. Saunila ye famania le chua ya te. Hallelujah, Father. Positions, your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Sila yo aho ya te. Si yo aho ya te. Sauni le pa ya chua le chua ya te. Father, we thank you. Si be aho ya te. Le wo mo chua chulo loto ya te. Sauni mo le pa ya chua le chua ya te. Awe te masau sala. O me na tala toilo loto ya te. Ola ia fatumu ya te. Ola ia foa ya te. La vatu ya te ole malosi ala le manalo na nganga. Te mawhaia e ona e tūla e male manu malo male loto tele. E wha wau lau samalinga e ala le whatua tua ya te. Hallelujah, hallelujah. Father, in the name of Jesus. Ye whataitai upo le talo le a whaia na tu talo atu le moe. Le ie le o tua. O tula i o luma. O te tala lo loto ya te oe. O mo mia oe nganga pa ia. O wa oe o lo fiso soani. Lo tangata le mo oe le tua. O wa o te lofa ia te oe. Whaatumu a ui lo mana. Na ia o ngā lo tangata. O te au ona mo oe. O whailoa lo suafa. O te lofa ia te oe. Sila yo aho ya teia. Avela yo saupati ya teia le ne ya fiaf. Fatele saupati ya teia. Hallelujah. Pati. Malanga ya teia. Holy, oh creation.
te alu ese mal mamalu ole atua. Awe fia lala ilalo. Ai tula I mai pea. Ele mena fai ele li o Yesu Kristo. Angai mele ufenga luenga mol famantungo le ya fia. E mana tua ile le ole tua le. Ele no se va en o sauninga. Ole famana tuina ole le ole tua. Famana tuina ile le la sia le tua le la langi le nei. Se ya pa ya te oi. Se ya pa ya cha. Se ya pa ya te oi le te falongo longo mai. Ai se a ele ai se me ma fai una vai e se ina oi mai le lofa le o le tua. Ele ai se me lo na lofa le ya te oi. La ia fa pe ane ai. Tu ol ma malu ma le matango fio le langi lo nei tua. Ai se la siele la langi o yel tangata le anga mal tangata mi o le tono pe oi ma. Se ia toi au mai le meta tau ona iai. Se ia fa la talata mai. Fa manuia o lo matau atu e lo au whainga loanga o tu whaina atu. E whai longa. Po le whatusa. O le tino na whamo momoina. Le toto na whamalinga ina. Ina ia mai a oe le mea na whai a oe le atua iai. O lona mamalu le whawau. Thank you, Father. We thank you. Wa ia whamanuia ia te oe. Ma fau o e upina. Mai e taula maina. Of Jesus shed Ele no se alofa na fola. for me O le alofa na fatino. way back on Le se alofa na tutalinga. Le alofa na falia e ala. E ona popo nga haba o tina. from day to day, He will never lose O ala ba me olo ia e lau tangata. E si o mango ia e lau ainga ma lau olanga. the blood Toto leo le whenga inga. of Jesus Falele ia e. shed Ma wha ato for toina. me. Way back on Calvary. Thank you. Oh, the blood that gives me strength from day to day. He will Hallelujah. never lose It never loses. its power. For it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. The blood that gives me strength from day to day, He will never lose His power. Ole toto, oh Yesu, namali Ma fau. moa. Ma velo loto le mena ia whai e lungo le sa tauro. Oh
hon fala teina o ia. Nei tango le areto ia tofi mai fabeat. Lo tino nei wo famo momoina mo tau. E to fele nei mem famantunga ia tau. Ia so uma to te ai ai. Umona la to ai ona ia tango le ipu. Ia fabeat le ipu le nei o lo toto le whenga inga fau lea. Whamangalo ina ia o tau o sa. O tau whaiala ne mea ma whamantunga ia tea. Ia so umatau te ai ma whenua e. Se o le aso e a whio mai ai o ia. Sa oni te talia e whātu soletino ma le toto le lio keriso. Whamomo ina ina ia whamalolo ina i tātou. Le toto na whamalinga ina ia mangalo ai tātou ma mamama tau wa mi o tonu ina e. E ala le mena whaia le li o Yesu Keriso. Whaftailo mātua le i whātu salea. Mātua talia ina i le whātu tua. Le swafa. O le mātua tua le tamale, tua le ano, le tua le angasa. Tātou talia whātasi. A umana e talia. Sa o le whailau whaftai a teia. It's a faithful Iranuma Walalago. Oh, let's also oh Jesus, oh Lord, le amalosiana, Ai whailau whaftai a teia. Whaftai lo lot. Si peo au ia teia. Ola mātou pati lea mātou whaftai ai oelo mātou atua. A wale toto le liu lona mana. E o mai le nei tuas. Le toto le whengainga. Le toto e whamavau lona mansianga. A wale toto le o whamaringina mo le whana wal tangata. E tu mawatu ia te olo lava vi ingalo mātou atua le lei. O e lava le atua te mane, atua le alo le atua le nganga sa. Ai tu fatasi al fana wale tua to ave sa pat fatele ya teia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si lungalo ape o pa ya tu le tua ya to. Si lungalo wow. Si tele lunga pe lo watani le tua ya to. Amen. Te fatele lo sa pati ya teia. La usuina la ule pesi. Anga ia tulole pule pete no fo mai lalo ele afaina so mai le so wala se me te ala mai ai ia mo le oina le tatou taulanga ia te mai tatou no fo o so la pete au anga mai pole ala mo po fele me le ia le wala le ia fiaf ela so mai le oina tatou taulanga ia au malo na so le malo po le tua a me te le fatalo foi te sia va ben sa ile mai lo fo. We praise you, mighty God. We praise you, Yes, holy God. Your name, oh great I am, higher than other names. We praise you, mighty God. Hallelujah. We praise you, holy God. Your name, oh great I am, higher than other names. We praise you, mighty
Jesus, we praise. No other name as big as yours. No other way but you alone. No other name as big as yours. Hallelujah. Name, Jesus, Jesus, we praise. Thank you, Jesus. E pa ia se mamalu lava oilo mātou o tua le nef. Se whawhetai wa e pa i o mātou loto le nei a fiafi. O i se ale fia i le nei a fiafi. Se wa e pai, se pai fau i o mātou tangata i le nei a fiafi lo mātou o tua. Tama, awane ia i te mātou. Ai fo i lava le vi inga ia te oilo mātou o tua. Wa o le tupu o tupu, o le alii o alii, e pule au aulo mātou o tua. O yatu le vi inga ia te oi, o na oi Yesu, ala langa le whanau o le tua. A me le taltalo ilo lima le neia fiafi le tua. O whamanuia oe le tua le neia fiafi. Amen. Hallelujah. Ia wa o mai foi se tasio tatou taulanga le neia fiafi o lau sfuruai o lau taulanga le neia fiafi. Ia wa umalau I inga lau siva o lau pese. Wa mea wa e whaia I le atua le neia fiafi. Se fo I ale vi inga I le atua le neia fiafi. Amen. Ia o se upu whamalosi mo tatou le neia fiafi. Maua mai le kalatia e onu. Aron fai upo iwa o te whai tawina e whapea. A wā unei, awane o tātou whaapalapala le a miole lei. A wā ona po e te tauai. Tātou te sele sele mai ai. Pe a whai tātou te re whawai vai. Ameni. Angau e sele sele manguia o le atua. Angau whamanguia le atua ia te oi. Whamanguia ia kia. Neo whamai, awane o tātou whaapalapala le a miole lei. Ke longa le asisi o tātou lalo le whale o le atua e le a miole lei. Amen. Awane o kako whaapalapala. Whamai a tātou sele sele. Alinga e sele sele ngei manguia o le atua. E sele sele manuia le atua. E sele sele manuia le atua I lau ngā luenga, au pisinisi, o lau whanau. Wa mea o e whaia mo le atua. A leo tātou sele sele. Pea au alangi o kako whawai vai. Kake whawai vai doa. Ia. E le meo kupu. O le aika maiki. O le kongia whale. O kosor ka wale. O sa wali rau wala o kuri whafo mari whale. Pea whawai vai. Au nge kako whawai vai. Lengat kamo inga, kako kamo inga lei. Au wangi whawai vai sisi. Amoar sa kaulo mama moi. Amoar sa kaulo mama moi. Ale sila mele tua tātou ngā luenga o lo tātou ngā lulue ma tātou au nai. Whamanuia le tua lau whainga taulanga nene fiafi. Tātou amoar sa tātou pesi. We praise you, holy God. Your name, oh great I am, higher than others.
Hallelujah. Falo loa mai loa ao se yo tau nia se talo. Sama matou si tia lau tau langa ma lau sfulua i le nia fiafi. Famanuia i lau whanau, sama pisinisi, ngaluenga, fea lava se mea wala mai tupelo matou utu. Sama famanuia o le matou e kalesia lo matou utu. Ia vai e lai tau lufilufina i le poto, ma malama, awale lufilufina o neise leni. Awala u fe au ma lau ngā luenga lo matou utu. Talo whamanuia o ngā luenga tia kono, le asa ma le asa lo matou utu. Whamanuia o e toenga lo matou tapo inga le nia fiafi. Taimi foi matou whalongolongo ma i lau upu. Ia ala manuia mai e lo matou ola lo matou utu. Matou talo le nia fiafi. Whamanuia o le matou e kalesia. O no lo swafa Yesu. Amen, amen. Ya. Te fasanga tangata na yo tafa te fasalo fa ya. Ya hali si o tafa. Pai lo o tafa, isi se o tafa. Tai luo ma o tafa me. Ya faftai le tu o le ua. Wanga le le tu o. Pa ia te o. Se si ngolo ape o. Pa ile tu o ia te. Amen. Ese le leo le tu, amen. Yeso su fatasi lo auto, pa te via le tu. Momona mo le tu le nga fa maloma le nga faftai la volta tu nga. Mantato e kalesia, I fa nga taitasi tu na yai. Faftai atu ono tu la nga tu na yai le. Fa mo o kinana nafi male so. Malas for ile ese le ngale le yo le tua man tua fo le wa mataina the young winners o fifie ngole le upo le winner amen pe o here atala no tanga tele ele o lo tele tanga tele winner fo le women in new anointing I pe atala no o le winner pe tanga man malo It's not the Y-I-N-A, but it's W-I-N-N-E-R. Mena ngari ai. Tato tangata manu malo ile tua. Amen. O manu malo tato na hia. So me fula le fa tele tua ya na nafi. E vea umasui o le fo o le maftanga le wina. Ya. Eloi? Fia fa sa tala mo le wina. Sa no pe. Ya tu fatasio ya te fa ya ready on a to tele ole o esa nga lu tu fatasia ni fa moi sa fa pena tu la mai se vi inga ole tu ile tangata ele o se me foi le kalesia tato o me mo le malo le tua o tone o le lumana I o e kalesia mainga o fa moi foi le tupulanga po tina telavo ia aulo fa pea on fa malu ia tina o le wina matutua ina ia mafai ona ngai mai o to ia e te mito te fai ai ngai e te mito te langona ile vala au le tua ale te mile nei e atina e o to ina ia o mai te mile a o tape nei na o to e te le lo le finga tale o langa le te le yo iai se vanga na o iai fa pea mo te titi e fia fai tolu le titi e fai ngofi le ai e fai ngatale mea amen a le I to matua o le I to tina o le mafai ona fautua o to ina I mafai ona o mai le taimi le vala au nai o to pe whaunga ina o to a lo tapoe o to le upo le atua e le ise me si le atu nai lo le upo le atua o le nganga foi o le atua lo I le taimi ne nga lue mai ina I fata pena le isi tupulanga mo atai au e fai al filangalo le atua e leo se mana o tangata al filangalo le atua o tele la taimi e tau fai tangata e whaasenga melo na mafofau amen e tele al taimi tau fai whaasenga melo mafofau ai a whatanga le nganga o le atua ngā lue atu
e whaingo fia mea uma, amen. Le mele whafteitele atua I lava, a mata mai lava le au whai sanuisi. Vaenga le na whiala le vaveao, le lima le vaveao. Whaia sanuisi. O te lei, ai mo moni sanuisi mana na ia whapea. Ala vai sanuisi, peo sanuisi le whai vale le vo ia le tatela. Ai pasi mai vale, amen. Ale me o foi. E tinga lava na tele o ipo le te vava ia to le lava hanga ia to mafanga. So le ala e fau mai al sanuisi. Me le va pe atu. Ai o me tonu la le o le famanianga le abundance. Aisha. Se a nga famania le atu. Amen. E tupu lava le nganga le u famania ina. Ena ele o me tato te vava ipo me tato te mau. Au famania ina lo loto. Amen. Pola se me la titi ai ona malia lo loto. Se o file mua me uma. Amen. Ele ngata ilea ia le tato o fai pese pe ona iai le ngā lulu o le media fa malo fa fitai ele ngata ilea ia la security sa fa pesa la to le wina ia le kapaka wa fesi mama mai me pa wa fo me sa tu pula security o le te tele atu la security na no sauninga le fai ia fa long wa vele ave se tau tu mai la lo isa o atu mama lui fafo o le mele sa fa pena fa sauninga amen. Ia le langona le afai le atole me amen le ai se ita fua amen le ai foi se fai fua le si tala le si pe fika fua le si na le fia pa o me tau tu la titi mai lano amen aisha o le tele atu la va ngale fa ngalo speaker le na ami fa pito albi inga foi le atu amen sa toi vala mai ana po toi message tu mai I sitina en fa tele mai la vala o to ngale le ele ngata lo to wangale le au le nganga sa fa pe ona faingo fie ona galue awa ale ele nganga le le atua ele me fa ona faingo fie ona galue le fainga luenga ele me fa na pa ya tu le atua yo to loto amen pa wale nei o la lo atu po la sanga o le taisa o ta tonga luenga se o tele mana o mai si mai nisi e kale si tau fa o mea o lo no fo ta to a o te mi fa pene no na wa maloto ina ia umata to isa o tangata nei o mai ele whaingo fia la tu commitments pete iane wala ngau mai o no watu ina whapion whaunga ina fwoi fu maleola melea mo le hatu lenga whamalo mo lenga whaftai ele tato komiti le wina mala o tu lango le ngata leo e umasanga lulue o lau whaipese mai la to umasa whapion whatina in Olivi ingai fwoi lava I le atua o le matu tatalo fwoi whatasi e mal komiti le wina ina ia whapea ona tula I mai ia whanau maalu tamaitai le ekalesia. Ina ia la tau lolo la tau tulanga I tonu le ekalesia. Ele ngatailia. O le la tau fwoi wala uina ina ia whaonga ina I la tau ele tu I le lumanai. Whaftai atu I la o tau ngā luenga whai I le eva yaso ma le eva yaso. Ele ngata o le malu nei. O nisi o taimi e tau ngā ngau nisi o mafutanga. O wawai mai le tau tāpenanga. E mao whale loto. Ele ngata whai ama le ngahanga fia. Ai whai ama le loto whaafitai I le atua. Ua maua se awa noi au nā I le atua. O nei mea uma, e leo whai ono se le leo sesi. E whai, ono le whai mea le lei I le atua. E ana ngā luenga o le melea, mo le atua I le nganga whaamalo, ma le nganga whaafitai. E le ngata o le te wina o le tātou malu nei. Ia o le te wina o le tātou o fisa I la, ma I leva yaso I leva yaso. Mele mo moli atua I lava le nganga whaafitai, ma le nganga whaamalo. Ona la auto tiu te whai leva yaso, ma leva yaso. Whamanuia le atua ia te o tau. Fuai e le atua mei o tau au mo tātou lima. Tau tua inaila ngā luenga wa. O mea umalo whaia e le atua. E le lilo ia te ia. O ia fo ina te whapia o na tau te to sase atu ia te o tau. Whamalo whaftai atu le mi le team. Le ngā te lea o le tātou au pese. E le ngā tau le au whai pese ia. A le paho team. Whamalo whaftai. Whaftai alo loto ona. Tulo e fo e. E la ngona le loto tele ma le nganga whaftai ona o vahenga te tasi ma le o nanga lo whaia nei. A tātou mai whaatasi. E peia e tasi se mea lo whapeo na hanga I ele tātou whamoimoe. Ina ia fo I le vi inga I le atua. Like tonight, na mua le wala au o na mua mai le atua. Sometimes, e le mawhai ona o nofo pea mai le atua se mea. E leo te mua le o ngalua mai le atua ia tea. O inisi la te e whinau lo loto. E whinau lo mawhau. Ai sea. Langa tele mana o e a foi e pe la sala SSM pe sala SSM fai tio ses o tele o time o tele pole alta la tangata pa wala me yo sta ile tu asia o lo ye tangata o la uvala au le tu le
le te talo, ele I wha leo ina. E leo te talo, ele I tari ele atu o le wha fitauli lea. O le te talo ele I whaia, o le wha fitauli lea. Langa wha mai, I o tau tutu I atu, o na tala ina mai lea. E tau ngole atu, o na tau ina mai lea. O le mele wha tari ai, o oi mau, ina I atu ina atu le talo. Mtau po suli mal tusi ane wha mai. A whaitu tu mau ia te au, ma tu mau o upu ia te o tau. So se mea tau te ole mai ai I lo ungoa, o na whaia lea mo o tau. Lona winga, o tā tau le whaatari ei lea tua ngā lue mai. E le ma whaina ngā lue ngā oia o ngoma lea tua. E mo miela ngā lue mai lea tua whaatasi mai tātou. E ma whaiona tino mai mea mo lea tua mo lona whina ngaro. Amen. Me lea tu whaatasi o au, se awe sau pate vi ai lea tua. Amen. Ia, tai au, la whapeona tātou wafo, tātou mafu tai ma leo tutalo. Ono tai au lea so malolo. Ia ona I halu I lo le te malolo. A whapea te malolo I se apita ngalu. Ia, a nga I atu iai ta ewa I te ua I malemo. E whai le leile te talo, me le ta wale te talo. E leo ma pui pui ai, oi so se memo lo ainga. A pea umal tātou maftanga tai au. Ia, ona nga I atu I lola ia. I whai ngā malolo wa tai au le so malolo. Amen. Ia lo na winga le maua lava le sidei. Vahenga le fiafi tātou te talatalo no ai. Tātou wa foi lo yer ko le solo fatali mai amene a te va vealu amene a faila vo umane tau sanga na lo ai fual ko le sa amene ya o sa va no le te man toyo tai hola se malolo ya na lo to e fa manuia ai amene a woni ngalo ya te o le ko le sa le nei pa wal mele ma wo ko le sa o me to fa to le sa a se opu se profit no profit at all ai sa o le mafutanga o le me taua amene ile taua ko le sa e taua le mafana o le mafutanga amen ia na el watu ala ia e mo le le fal o le to pole se ptia la fia fia sa o ma ona to le koko le sa I fu le sa fa ia tu ile fia ia mfama nu ia ile tu ia tu amen se le nganga la vol fa fani mal fa me fia fia e vi ia ile tu nela ia fa malo fa tai o lo ia na fo fanga fa ungol va ya so no lo ia na fo tanga a New Zealand lo fa mai lunga nei ia peta ia ne ia o la fa peo na I ni so ta tali nga malo o le fa pena fia ngai matatou tatou e kalesia e mo le atu le nga fa malo mo le nga fa ftai le tatou ngalo ia ono le afia la voltato e kalesia nei I fai la ungo ma le fai ngalo ngale tele o tai ia tatou tadi atu lava le lau fonga fia ma le loto fa ftai o mo wa no le o mo tatou te mafuta to ia I la to ia mele mo le atu le nga fa malo ma le nga fa ftai ina ia fo I lava le inga I le atua ai le o le tangata e fa malo fa ta tu fol ta to ai ngata ta to lango mai ia ono tele te mi tu wai ta e ma ua maltina ia le ngaluanga ia ai ola ma le nganga fa ta ma le nganga fia o lo fa pian fa ta tai la vai le tu ta to ngaluanga fa ta tu fo ia ono tu lango la utalo ile tele o me o lo fa pian tu na tu le tu ia wala vale lumana il ta to ngaluanga ma le kalesia ina ia fa ia lava fina ngalo le ta to matai ia fa ia tu foi le ekalesia palani fa Britania sa mai ai foi nele tai am fa ia tu ia te la to tatou te le loa le anga ia to le upo le atua ma fa manuia ai nisi o le fa mo la voltato media ina ia fa pea ona fa au pea I tutong la voltato ekalesia ai le va ia fo au ia lava nisi o lo fa pea ona mafuta mai ai ia o le inga lava o le inga o le atua amen e le sta vanga media le me lo fa ia nei pa wana me ia au le upo le atua fa loto teleina se tasi ia fa pe ona ia le file mo fa sa loto ina se tasi ia la sa ulinga ma le upo le atua o lo fa pe ona fa tino ina le sa ma le sa me le mo le atua le nga fa malo ma le nga fa tai ne ese se le o toile lo fa tai le auto fale ma le o vaenga le fa pe ona umalta so maftanga ia na ta pena le ia fa manuia lava le atua ia te to fa manuia le atua ia te to me tango ye o to lima ia fa pe ona fa manuia to fafo ma le fale ia fa manuia le me fa ye to nga senga fa manuia fa nau ia fa manuia pisinisi fa manuia foi ia le nga ia tu ile nei va yaso ile nga le lei ma le lo fa le tua ia to fa liu o ta fa to fa ta lo fa le si vai ia fa malo ha fa vita ia mene fa nula vo te alu te le fa malo ia te o amen ele ngalo ia te o folinga ia la awa afa pe te fa uma fa tafa o folinga ia te vai pe mo ele ne fiaf
na fōringa wha ai e pe wha malu e te oe, amen. Ai a wha pe te wha tafa atu, ala e te moe e te wai o ngā lau whonga fia, amen. Te wawa i atu o lau whonga fia, ai wa o ma mo sui wha, o le angelu le wau tilo ati a te, ai sea, o le mara fia le mai le atua, e wha maria i nai lo loto, amen. Ia la me te le tula i mai ai, atu ave sau pate vi ai le atua, le nea viafi. Sauni mo le upo le tua. Nau lava ina i whapea na i alua i e fwoi le upo le tua i lo loto. Amen. Nana susu ia i lava o le whatinonga le ngā luenga mai le asa. Ai tu mau lava le whamaoni le tua. Watasilo wao ave sau pati atea. Lau whaunga lea lo mātou atua. Whawina ele mātou whalongo ai whetalai oe lo mātou atua lele. Awala upu lea. O ele anganga paia. Ia i o mātou loto la upu ilo mātou atua. Na ia tina e mātou ia fōlinga ia te oe. Ma mātou whai atu sa malo whina ngalo. O na le swafa Yesu. Ai alanga whanau le atua. Amen. Ia alala mai lalo whawhitai. Nai minute o toile nei tuaso. E fia telanoa tua i ala le upo le atua. A o whapeo na anga i le atua e wha uma i ana fofuanga le lau langi le nei. Tato whamana tuina na iau sa ua mawai atu i le aso sa whapeo na a wina mai eile a nganga pa ia le sa whapeo na wina mai le aso Pentekoso.
Ina ia whapeona fiso soani a te tātou. E ala tātou savalinga mo le tātou watua o tātou e nei laulangi. O le memoni e leo toi whaingo whiere laulangi le nei te vai tau. Ai wawa I mea lo tutupu I whainga mālo e le ngata o whainga mālo a o pūlenga atunu o taua whiwaiwai a inga o lo longa o mafuri e o a fōi o mo o hasi o sio. Le tele o mea lo tutupu mai o maunga mo. Wa leo toi whapea o na iaisesi o manga so o longa le leipe manuia. We're living in a world that nowadays it's not safe. Even with the politicians and people that are leading countries and organizations, they're moving away from the truth and the word of God. But what we have to understand and to know that there is nothing but the word of God. Eleise me e tu sama le upo le tua, wa le upo le tua. Ele ngata e ta ina I tātou, a tātou te malamalamai I po kalame le tua. Amen? Whamaya nisi ua pe wale o iai se fofuanga le tua, le temine le telo taua. Au te whape atu ia te oe, o lo whape ona iai fofuanga le tua taunu umamea na fola i le tua. Amen? O whea tātou te ilo ai, tātou te maua le upo le tua. E o fwoi lau soi fuamalo o langa ngalue, o le upo le tua e manui ai ma e lotu tele ai. E o fwoi lau wala uina, o whea te ilo ai, e te ilo ma le upo le tua. O I foi e te ilo ai, lo fia I le tua ma lo le fia I le tua. O le me te whaia, e lo ai lo walofa I le tua. Whatever you do, that reflects who you are. And who you are reflects the God that is inside of us. Amen? A whapea le te fia I le tua. E te loa tua me e te fia iai. Amen? E re ngata e te fia I o uso a tangata. E te tala noa fo isi. E tu sama le leo le tua I hate. Amen? E o fo le neia fiafi. E le whapea na te ita ia, o mai le atua ma pa ia te aisa, na ala na pa ia tu le atua ia te oi, ona ia lofa ia te oi. E awane e nofo polonga, awane e nofo masalo, awane e depressed, amen. O lo tata wola te lau langi ba koe depressed, ame uma, e le ngata depressed, o suppressed, amen. E o atu lava le afo ele me vole o oppressed, amen. O na la au aing oppressed le mele bo iai, amen. Al tangata I le atua. E sa o loto ale tangata o le atua. Amen. Amen. E fo I te alala mai po e whalongolongo mai. Matua sa presa o ema o presi le telo o ai ta lafu na iai. Amen. A whea te sa o loto ai. E te sa o loto le upo le atua. A wa e mamalama le upo le atua. E le fina ngalo le atua e te no fopolonga. Fa mai le upo le ali o Yesu ke rison ta was fulo le an. Na o sauna I o tau momo le ola. Na I o tau maua tiri e lava. Jesus said in John, I came. He did. He didn't say, I will come. He said, I come so that you might have life and life abundantly. For me no so na ia tau maua le ola. E lenga le ola fo le ke manga vangava mai ai. E le ola le kalango a pia ke oi. E le ola fo le wa ola mai ai o we manga vangava sa vali mai e o so lau ka vale ave me lau ka vale sa upaka I do mai. Le ola nga le kalango o le ola le pe koe o lo wola tili le. Ma lo wola sa o loto le. Ma lo wola malosi le. Ma lo wola file mu ono le. Ma lo wola fie ono le. Amen. I said, for my Yesu na o sao. Ina ia tau maua le ola. E le whapea le fio mai le nga sao. Sa vali fo I kai pe oe. Sa fia moi fo I pe oe. Sa fia moi pe oe nei fia. A whaktai le se te o fia moi mai. Ai wha mai lantala. Wha mai e whaile lua, whaile me a. Whaile lua alope. E whai mea o whanga e manu whele. Ala te reo tangata. E le se mea lunga ai. Oi sole. Ano na winga. E o ale moe. Na fia moi fo I le li. Amen. Amen. Ana ia fiafi. O te tono, ele me se o fia moe. Ai sia, langa a e fia moe mai. Te o misia te oe. E ia va e nga o le upo le tua. E pa ia tua ia te oe. Amen. A ola nga pa ia te oe. E hala mai lo tangata I tutono. Ele ngata e hala mai. A tue wha lo tele na I oe. Amen. Ele ngata na ia fia e sa o loto. A ki alu ma le oli ia. Amen. Awa a sa o loto I se mea. Ele e koe wha apopole inga oe. Once you're free from something, you're not to be prudent as well. Not only that you'll be free to do what you wish to do, but also you're going to share the freedom that God has given to you. Amen. Amen. Al wakula le ti le ka woki akula nga venga. Le ha mo ko ka pa u akula nga venga. Ai fa pe ngo wa monga mo fo menga. Amen.
Ke o le mea nga kau pipili ya le venga nga ke venga. Ai ke longa la o anga le haila Yesu. Amen. I said, now you share what God has done for you and to you. Amen. O le whapelanga iai le whamoe o whawai koe le mawhtanga tina le nga whai. O le maanga ia la ko le lako whamoe whamai ia fōlinga ia ke riso ala le upu ma le nganga o le atua. Amen. Amen. Ma ia fōlinga. Amen. Amen. Le ma se le vais whaata nea fia le sau. Amen. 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 A misi whaata whale. Misi whaata whata ele. Ai le misi whaata lau tawal. Amen. Asia. Langa whalanga kifia mbawa ia fōlinga. Amen. O le fōlinga le mana o ia le atua. O le fōlinga ia ke riso. Amen. O ngai manga ia fōlinga. Ele ma se fōlinga pe oe. Nga o oe a whape ngā fōlinga. E ke fio sua le internet pe se kusalo fōlinga. Ele aia ma se. Nga o oe fōlinga whape ngā. Amen. Ai le fōlinga ngā le kalango a Yesu. O le fōlinga le ia fōlinga i le alo le atua. Amen. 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 Whape a koe ki oe. Ele se e kalesia fōlinga la le leie po ni e kalesia. Kiva ai. Ele ngata mata pepe uma tangata. Ai momotsi uma fōlinga tangata. Amen. Aisia, langa lo atangia mai le tangata le tutonu. Amen. Awa afa u tangata le tutonu. E fa u fo tangata le fafu. Al tangata la le tutonu. E a fu mai ona fōlinga tangata le fafu. Ia Yesu Keriso. Amen. E lo le tūru whaata ma whaila u koke e te fōlinga ia Keriso. Amen. Leai. E te fiu asa e ulau koke. E toi fo ial koke le mesa ia. Amen. Al fōlinga ia Keriso. So se whawhitau le tū lai mailo o langa. Amen. E te fōlinga lava le file mu o le anga le leo le matalo. Vaisea. Wa e fōlinga ia te ia. Amen. O le mea le e tau wailo sang. Se e whanolongo. Se e toi fo ia. Na e whapelea. E se ale le leo Yesu Keriso. Amen. Anga le ele Yesu lea. Ele ma whai ona tātou maile nei a fiafi. Amen. Ana le heile Yesu lea. Ele ma whai ona tātou whaia. Pe ma whai ona tātou au sia ni me le lei. O lo whapea ona whaia le tua le taimi nei. Amen. E ui lama ona tātou woi whawhitau. Li malu i tau o soi whangama leo lama. Amen. Ai tu lai mai al tangata e fōlinga ia Keriso. Ele ngata lo iei le file mu. Lo iei le sao tonga. Al whai me fia ia. Amen. E ti ngā lawana le sana tupe. Ai fia. Amen. E ti ngā lawana le sana tupe le whale tupe. Amen. Ai fia. Aisia. E le fausia lo fia. I se mea po o se afoio. O se tupe po ngi meo se fuanga ma leola lei. E fausia lo fia. Ono tangata o lo i to tonu ia te oe. O lo sota ia tu le ana oli ma le fia. E a fia e lo tangata. Amen. Amen. Yeah. O lo tala no atula. E wha utala ina wha. Pela wha ngai na pea ia le. Ile utala le na wha ngai ai fo i tina. Develop into grace and maturity through the word and the work of the Holy Spirit. Amen. Wha ia fōlinga ia Keriso. E ala i upu manga luenga ala nganga o le tu. Amen. Ia fōlinga. Amen. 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 Ia fōlinga. Manga ia lupu la fōlinga. Amen. Langa lem se siling fōlinga. Amen. Se vai ngales kangaka. Pai ese manga yo fori. Ese la le yo fori. Amen. Amen. Awele se kangaka sa vali mai ling fori ngal ngi Yesu. Enen fa pe ya se orva hanga o nga vai ma lima i ole loko. Ai ko pe o fori ngal fa. Amen le la. E ke alwa ma ave o fori. Amen. Ala la fa mai. Ia fōlinga ia Keriso. Manga ia le upu. Amen. Ia fōlinga ia Keriso. Ele fōlinga o elo tama. Ele fōlinga o elo tina. Awa o fōlinga elo tama ma lo tina. Se menga bola ngai me. Amen. E ki ngā lama whakulanga ngā o lo ki ngā ngā whapea whingonga me. E oke la vai lo kama. Amen. Whinga lo ki ngā pe o se potsi foi la ele foi la wo fia potsi lo wa inga me. Le ai ele o fōlinga ngā. O fōlinga ia Keriso. E a mel file mu ma le lo fa ma le o kong le. Amen. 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 Ki le fōlinga lo kama. Amen. Nanga le whaaloinga lo kama e sa wai le kalesia. O fōlinga lo kama. Ngal sa wā. Ele ngā kai sa wā ko e onga wā. Amen.
ika, amen, e mai ika, so ngā whaisi o ki ngā, amen, kuli solo o kou, amen, e mese alo whanong ka, e kuli o lau koinga, amen, e lau whoringa ngā, o whoringa oe, o le koe whoringa whapenga, o le hua e whoringa ia keriso, amen, o le ngau ka inga fui lea, this is the desire in the church, so that we can become like him. Ia Yesu keriso mo whoringa ngā pe Yesu keriso, amen, amen, whamai elena ka ia whoringa ia keriso, ai la mana luenga le nganga pai. Awai le mafai ngai folinga ya keriso pa le ngalu le nganga pai tonu ya. Amen. Amen. Awa le nganga pai le lo ngalu le soani le ya te. O lo e tau vina le nganga pai le tua. O le malu le nganga pai le. So se me telu ya. O lo ye malo soani ya te. Amen. Ai langi me kola e me ko fa ngalu. Amen. Bo e ika ala familia nganga pai le tua tonu ya te. Onsai. Folinga pe ya keriso, amen. Au sawa lo fi pala wal, on sa. Amen. Rosso me lo fi ka lo fi pa idim ala fa pe me le nganga lo so ani. Awa, mai file mu keriso asia. O me yo folinga ya keriso file mu. Amen. Ai sa fo le fale le se me ai, ye folinga ya keriso. Amen. Ki ngalo va e su e kule ulo, su e kule me se me, su le se me folinga pe ya keriso. Amen. Ya file mo pelo loco. Oh, me nga fighting eyas. Okay, for ya Facebook ya fa vai le me amen. Ya wa kala ya fa amen. Ya le yo so me si finga ya le nga o markanga me ko sa ko fa la e ki mu yang o ko so mai fo le ko ko Facebook fo. Ai le fa penga Facebook mai ya ele fa penga ngo mai lo ko Facebook lo le sa wa le Facebook le hai. Nga fa fo ya fa penga o ki fenga luen. Yo o kala ya fa ai fo linga ya ke so amen. Po le ala volo lo ko le se me ai fo linga pe ya keriso. Amen. O ki so lo kama asa la ngai le fo linga lo kama ya keriso. O ele wa fo linga ya keriso. Asa o ele wa su o le wa ya keriso o tangata fo ia. Fa uta o to nai me tuai fa fo linga me uma. Yo fo la vai. Fo la vai. Amen. Amen. E ki nga va le kele o kama ki. Amen. Ke le fa pe ko menga finger fa inga ka usia kama ki. Kamalonga le alu fenga longa sa moi amen oi fai kamaki fai marku ka fai me ai kam kanga me fa lama kanga me full mai kuku markinga mo me mangal fine fa be ai fai fa kasilo au nga fa folinga ya kiris amen amen o que fai aka ko folinga ya kiris se le fia me ile nga ka fai me fia ai fai fa lo fangi me amen ile se me ka makele si le pe fika le si amen le e kau fika mai lese vai folinga. Amen. A ka wasu mai ko lese fa afa vai folinga fa kumu ko lese. Amen. Isa bo folinga ya keriso. Amen. Amen. Fama ia folinga ya keriso ya le opu male nganga le tua. Ele mafayonga e kupu male leilo kangaka nga o ya mo mafofonga. Mai falongolongo le ki o le so ako. Amen. Fa fela ngai kupu. Ele kupu o fa longolongo. Ngal fa longolongo le kio makambaka la kapi. Ele kupu ai la o folinga ya keriso. Amen. Awa ngal fa ya inga o. Ke vai wole hai mas keriso ya le kene. Ke ia le wole ka kalkala i mala wole. Amen. Sa la mo fa inga la wa. Pe ya o se kamanga ka alo e kele la kapi mo. Amen. Ai elo ye folinga ya keriso ke unga lo wala. Amen. Alu le onga fo i mai folinga ya keriso amen pe yese me ai va kolo ka mamlo kinga ya ke oi alu folinga ya keriso afa ku yo bo yese me ai fa i oi folinga ya keriso file mu ha kile o lenga me ai ola tanga ta ofio ngo mala me la fionga le tu va penga ola ya wa ula le folinga ya keriso amen o va nga la ia momo me momo ya folinga ya keriso ya le upoletu lu le upoletu e fa mo tu nai oi tolu o le nganga pa ia enga liwo ina ia fu mai lo wala ba ia sel manga yo menga ke kilo mai amen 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 ese lo fie pa ko kusi mai lo pepa e cosa fa e pele kusi la pepa e vai mai pe u folinga manga ia nga amen asia o le ke mala mai amen ele nganga o kala ka fa se o ke le ka fa se ia oi o ke kala tala no ia te oi inga io o mai va hanga ia wa ma fa yo na ilo le ye mun ya le upole tu amen for mai ia folinga ya keriso develop into Christ maturity sa ile le malion mato ai ana fai
vesilo. O whalonglong aku. Te o sisi leo. Awa mai ale aku alo filemu. O vai aku hanga i melisi vanga le spiko, hanga i melisi vanga le spiko ale ngofa maku fe fe ol maku enga. Ole ai. O va ya yel filemu ke biso ka ko ai. Ya o fa filemu, va va o melisi vanga le spiko, va va o mai le oisa oile sa oise oisa. Va va o mai va yel filemu le. O umalo ka ko mai, fa mai. Sa ungi mai lo o se ka ko kalo. Ke langa o la ka kalo fa ya. Ele o ka ko makanga. O di sini fai pule manganga le hanga me le langi ma le langi le. Ele o tau ta tau matanga. Ia folinga ia mai le file mo ke visol ka ko ainga manguia le ainga. Ele manguia le ainga ngi ngafa. E manguia ongo le tua. O me wa mai le tua ia ta tau ka ko ngang kausi mea. Au me uma o me le tua o mal kai me al kanga ya ko ya lu lunga. E ka o kwa me le langi le ngai. Aisa a e lo le tua le. Inga e folinga po alu I tau so I whanga ma leo langa lengi. E ma whai ona e tūlai mai o te ngata o le tū. Po ala me kua ingai oe a e lo tutele le tū o I lo whamaoni. Wa e folinga ia ke wiso kei me whaingata o lo i so I whanga. O le upo le tū e whamatu I nei oe. There's nothing like the word of God. The word of God will help you. A e whapeonga ele whaitawina le upo le tū. There is no help to your life. Whamasangi le upo le tū. Masangi famul mole. Amen. Elenga lo sau le lotu. The word of God will help you. Elema fainga e ola ko katsi. Tau ma fai ke fa masangi. Fa mai nisi upo fa pea. A fai e tele fa masani semea. E ume fonga wa ele fia ya. Amen. A fa pe ke le fa masangi le upo le tu. E ume fo wa ele fia le upo le tu aisa. E ke le fa masangi le upo le tu. Ao ngai fa masangi se me e uma ifo o e fia fa. Amen. Ai fia ke ai se pasui. E uma ifo nga o e lo fa se pasui. Ai sia, la fo o e masangi se pasui e uma ifo nga e ke le ma onga se pasui le aso mai fa lo tsinga. Ai ngofo lo ma fa se pasui. Ai. Ele nga ka nga uma ai se pasui al ul bo angi me o ko e lo uma ai sia la ngo e fa masangi o e lo fa. Amen. E se le mangi o le me pe e fa masangi le me. Amen. E alanga ele fai kaunga kuspa ia, langa ke le o wha masangi ai. O lau le wha masangi kuspa ia, mai fai kau kuspa ia. O lau le fia fo ngā ke fai kau iai. Amen. Amen. E alanga e fia Facebook. Langa fo ilanga wa e masangi ai. Ngā lo loa kwa sa eu. Amen. Sa eu. Ia ka fiola, vai le whainga, ia ko sa eu. Asia, langa wa e wha masangi ai. Amen. A ele ma sangseme e ke le fia. Amen. Yo foi la tatal. Ka fa masangi ngai kama. E vale que eu vou correr kama ne masa kala ka vai. Ai vai lá o masangi E o mga kakalo ko kong ai fai kakala fa o kakalo fa. O masangi ai. O fia kakalo. Amen. O fainga ai e fai kai os konga e makau ki fainga ai. Asa o fa masangi ya. O koi misila ele ai. Le koi misi asa o masangi ya. Ai fa masangi le upo le tua. O ke fa pea koe ke oi. E ke fia iai. E o foi la tatalo. Ao ngai fa masangi le kakalo. E ke fia e fa. E la kule sikanga ma va fa fia. Ala te kakalo a oi. E la kule sikanga ma ka ngulu. Amen. Te isi fonga kakalo kamazo le fa bia. Ka ke ya. Amen. A ke fa no. Te o ka ngulu ka. Amen. Aku fa masangi. Boleh kau ngulu kama. Kakele lopo ngulu po thanks pasalo ako kama amen. Ai fa masangi seme ekele fia ya. Ai fa masangi me fo exaule lo. Ekele fia lo ku fo ya. Amen. I'm not saying I've condemning people for le ku fa ya. Ai fa masangi seme ekele fia ya.
Aonga whamasangi se mea. Ngai whiwhia le whai. Just like the word of God. Aonga e masangi le upo letu. E ke whiwhia e. Po lale level vaviao. O lai o lala moli. Aisia. Lai whikaua lau kuspai. E lau devotion ke wheloi moi. Amen. Angko kei mingi. Se whaonga me e saurunga lau ke whong. E le ngal whaonga ke whaikakala. O kele o kuspai. Ia e saurunga lau ke whong. E devotion sa. O kai au umalawa e saulau whaamanosi aurunga lau ke whong. Amen. O ke lo whapena fo i oi. Ai whamasangi la ia. Awa ke lo kakangi o lau devotion le sau. Ai a kakangi mea la e ke whakanga moe ha. Amen. E le ke mwhaialanga e whamongi e le verse ngā ngā. So amen. E le mawhaiunga e fie se mea. Pe ai le whamasangi. Me fo langa e ke le ala o ngai whaingu kalango ke o le upo le tua ma le nganga o le tua. We do that all the time. But I'm just elaborating on all this. Because if you do not understand how things work, it never helps you at all. Elenga o se upungenga information. We like to see transformation in the church. But how can we do that? Through teaching of the Word of God. And allowing the Spirit of God to move within us. Tonight was just not something that I just come and take over. How do I do that? But I just obey what God has. Get up. Get up. Get up. No kuaka blow les fusio sa waisa. Langa wa makang ufamasanya. Amen. And sometimes they can pick mai for little mulmuliang. But it's not about you. It's about what God wants you to do. Ai vos kanga ka fakulenga ngole ko ya se o tero kalango ai peke vili. Famasangi le leo lea. Aisa e ke le lopo tangata leo le mo mia oe. E ke le lopo tangata leo la we longa mafofau. E yese me le anga le la ngofo mfai like commit suicide. Aisa famasangi le leo lea. Aonga masangi onga fie le ke mafuka le nganga leo le tu. Amen. Aonga falonga ku familia nganga le tu. O le ke le masangi fa bia ai. Fe me so familia nganga le ku. E langa ele kalkong ye langa e ke le masangi ai. Just like the Word of God. If you like to be matured in the Word of God, love to read the Word. Not just quote the Word, live the Word. Yeah, all I may. I say, this will transform our lives. This is not just the black ink in a piece of paper. This is life. Because the one that has said, it's the living God. Ole hanga upuya, ele ngang upo fa mau lungo selo pepa. O upo tangata lo ye leola. Fa mai upo Yesu o ne le hala upo moni maleola. He is the life. A e fa masangi meya o fa pe ko ya ke o Christian life is not boring. Se alanga pe mafa meya ke o ya. A sa lo konga hala ya ke riso Yesu inga we fo linga ya te o fa pe ko ke o. Po fe ha ke ali e ke sa lo ko ai o amene. I was so happy and so amazed last night over Vayaku Ikinga. Ilengaka o mai fia o mai maloi mata. I said, this is what God wants. Ilo se manga ongo sesi. Ilo se fia fai me fo sesi. Le ai. O le fai o le me fa mai le nganga o le tua. Awa a fai le me le fa mai le nganga o le tua. E vai le sa lo konga I tangata. E vai le file mu lo to tangata. E vai fa manu e no lo to tangata. I said, langa o me fai le tua le tangata. Amen. Famile tinale o tinale na fai la hunga I se il a son aso for ile man e le o se tina fo ile le fa pe na fa lo fia la hunga sa la hunga ya e bottle tinale. She's got 2 master's degree. Ainga was sa uma kala ngoma fa mai. If I can do this for the rest of my life, I will happy to do so. I say, wanga iloanga le me siliatu maletawa o le ola ya ke riso. Ele ngi fa ilonga mangi me ka ko ke au sia le olanga nei. Au lo ola me folinga ya ke riso. E fa ngofia nga e olai. Life is not getting easy. It's getting harder. Le wa kele peng fiki o ka kipi le malo. Kele me o fa penga le inkanga inga luenga. Amene. Ele ko olta to fa mo sfenga malo mo fai porkiki e tu lo fa mo ya ke riso Yesu o ye anga le kalesia o ye nga balawinga o he's got the answer for the church. Politician is not the answer. Jesus is the answer.
And when we develop ourselves to be like him, we will be able to face the challenges. We will be able to step out in faith and do what God has told us to do. Amen. I'll tell you, this thing was, I think it was the last month. Na faile service, and then for my leo le ngango le toyeta. Faile melea. Ale wo man kusit pokalame. O va ko pokalame. Ele o yese melea. To family toyeta vela longa. Faile melea le umal service. Wo mo mal sam ninga o ko sa wa lunga fa. Le a fai pel mele na mai le ngango le toy fai. And when I said that, I felt peace in my heart. Okay, lo pele file mungi so la fenga lo ngang hayai. But for me, I felt all meleng for my lengang o le tu. Me fo le ava e ko lo sa wangi la fia file so fusu ke mi ngo sa e. Ke le ko pole lo fusu isa. I have to do what he has told me to do. Because somebody has pulled on him. Somebody has called on him. Somebody called his attention. And he has to come. Has to touch you. Why? Because he cares for you. And if we live like him and become like him, we will be able just to attach to him and just flow with him whatever he wishes. Amen. I tell you, I don't mind. I say, they know who I am. They know. Why? Because I miss it. El tangata to foi la fine. A fa pe mai le tu ya ta. La menga le fa el me le ngo fa tu ya tu fa. Why didn't you do it? A lot of times when I go home preaching, I think I got 5 pages of more than 5 pages of I got it all here. I haven't just studied. I just go what God has told me to do. But I tell you, ngisi kami o fa pe ku le tu ka fi ya. But God is silence. God is silence. I wish you just let me do what I want to do. Remember that. Sa ili ko kuli vai kalo le tu isa pe ia le sa nganga pa ia ai kula ia longa le ia se singa le nganga pa ia ke kula mai ai se o yo le tali o yo fa moi o lo ka ko ye. This is the era of the Holy Spirit. E ave ese inga lo le nganga pa ia o ngai fa pe akule ele va ile la lo langi ile finga kama le maka ki la o ia o lo ia pe le nganga pa ia loa. O lona tapena ina lana e kalesia. Aisa o le kalesia o le mana mea le ale o keriso. O lo ka penga oe, o lo ka penga aisa ia o mai le kemi ki lo felo ia I male ali. A lo fa penga mama matango fie le mana mea le atua. That's what the Holy Spirit is doing now. Aisa inga e fo linga ia keriso. Fo linga ia keriso le va ia. Fa upule e lusu malvalu. Can we just turn around? O tātou I lo fo'i, o lo ngā lue lea tua I me umalama mōle le lei. Whātasi mai lātou e wāno whaatu ia te ia. O I lātou ia ua wala awina I lono whina ngalo. Awa o e na sila fia ia na mua, na tōwhia fo'i ia na mua. Ia fōlinga I lātou I lono alo, ina ia vea o ia maulu matua, o le auso e tō tele. Ai wawa I whai upu ia. E whangi me ke kele lava o mai e whai upu ia. Whamai, o tātou I loa fōi. Amen. O tātou I loa. A ele I loa se mea, e ke le mamalama fōi se me whai. A ele I loa se mea, e ke le I loa fōi o ngā e loko ke le whai se mea. Whamai, now we know that all things, mea uma, Fafeme ki ngā ia ke uiai. Fafeme I olo kako fapea, onga kako kuku ngā. Fafel kau fasoa le iai. Famaina ia, olo onga lue,
Mga ia upo e masangi o whapea mai ei, si fo lele pe whapea o lai. E whapea, God is not finished with me yet. Le ngā lue a le tua. Ko fu ka kong vai vai ngā, a ngā lue a le tua. Ko fu ka kong ma mea e a fo e le. A ngā lue a le tua. La fo ngā lue a ku ia ki oe, e o fo ngei a fiafi. E o ngei ku aso, po whiwhi le ki whalongolongo mai ai. O le ala wale mea lo oe ui ai, e ngā lue a tua le tua le mea ngā. A e whatua tua mai te tonu le tua le, ngai e fōlinga ia tea. E ngā lue a tua le tua ia te oe. Ke longa oi, wa levanga ngā lue le tua ia te o ki sau ki au onga ia ki e ala le upa le tua. Au ke le manga oai, ai sea, langa ke le fie iai, e le whaingo fie le avem whaifi au. E le whaingo fie, o wawai o uncles, o wawai o wo whaifi au, e le whaingo fie. And I don't want it. Ai ngā lue a le tua. E ngā lue a le tua, ai sea, whamai, ua tātou loa, o lo ngā lue le tua I mea lawa. Mea me lelei, me ki ngā, me hongonga, kau whasoa man makiwa, e ngā lue a le tua ia ke oi. Ai sea, inga ia e loa le tua lelei lea. Mo lelei, for the good of those that love God. E alanga elelei, o ngō le tua le ngalue aku. E alanga maa ngai au tala, o ngō le tua le le ngalue atu ia te oi. E alanga sui au winga, o ngō le tua le ngalue ia te oi. E alanga tupulo walofa, o ngō le tua le ngalue ia te oi. Whamai, a waka tātou I loa foi, e ngalue le atua I mea uma. I mea uma, ai lenga mea uma, whamai I mea uma lava. Oh. Lango winga e lenga o kamai mea. E lenga I mea kekele. Mea uma. O ha mea lo e olai. E ngā lue ale atua inga I e lelei. Amen. Nge whape ifo o e lelei. Wa maa ngai alo wolanga wa lelei lau ngā luenga wa mo alo fale wa lelei lau ka vale. Amen. Ngai whape le wa lelei. E ngā lue atua ale atua ia e loa le atua ngā vaku mea ia ke oe. Ia e loa le tua ianga mea. Amen. Aisa. Awa e oke ke le alma abe lau fale. Ai oke ke le alma abe lau ka vale. Ai e maliu mai. Wa e loa le tua le lea. Amen. Amen. A yengi me o e hui ai. Amen. E hui le mga whainga ka o nga e hui ai. Papea koe ke o inga ke loa le lei o le tua ia tia. Amen. Vai aso lentene. Ia. O umman balos. Falongo po le tau malos. Lele lo kalaskia ke koe lele fo neipe koe lele mai o kilai. Ke o mare fale. Ma kwa le se malos. Se wo kale kai pe o le mafa fo lele pe o se mafa pa fo lele lo kavel. Pe o papa fo le. Pe o koko. A o lele le o le atu. E koe amaya le ko le malos. Amen. A savali. O savali a kanga kai le o mai. Aisha. Langa o lele o le atu le ngā lua ia koe i ke oi. Amen. E ngā lua ia ke oi. A whale kongongu fwere ko wainga. Oi malau whanga. E ngā lua ia le tua ia. Mo le leo I la kou ia lo lofa ia ke. Amen. Oi se lofa I le asko. Si ia lo au. Ia maa leo. Maa ia si whalo ape e lofa le tua. Ke angala. E ngā lua ia kwa la le koe ia ke oi. A oi le si ia lo lima. Ia ke le lo la po oi la lofa ia ke oi. Amen. Langa whamea ngā lua ia koe le lofa ia te ia. Amen. A olanga e rofa I le atua. E ngā lua aku ia ke oi. Amen. Po le ale kipi oi la wo, e rofa le kua ia ke oi. Ala ki whabea, o wai ka fiola e. O ma lepe loka la lulangi. O ma sofa o ka loka la ngonga. O papa o ka mangaku. Wa alu lau wha solo upu fo I le le akua. Amen. Ale whape mele nganga o le atua, wa le leile ngā. O le mele leile mele ngā. Le lei aki pinga oi ngā o kipi ai oi. Ai sea, e le lei kama ngā mo oi. E le lei kenga ngā mo oi. Amen. Amen. E mo ia e mo mosi mai. Amen. E ila mamao mai. Amen. E ke le uloa ku le loko le ol mai ka e ngai a oi. E ke le uloa ku le loko ka manga ia ki oi. Amen. O ngai fia le lei aku ia ki oi. A le sa wai e pe alu ngofo. Kai ol me le lei ngā waki. Ki ngā langa e kangi.
Ki ngā lewa o masofa lula lolangi. Amen. Ale fa mele tu me lewa masofa lula lolangi. Se e fa moi me ya tia. Wasa e ngā lue ale tua. Mole lei. Amen. Amen. Se no ngai. Amen. Ese no ngai le tu. Amen. Amen. Hallelujah. Ola ya ki oya. Awa ke masau salu le tua. Po hangi me ki kele tua mai. Ono le tua. God's ultimate purpose for us. Ia kako folinga ya te. O longa ngā ka ila ya ki ai. Fa pe atu ya te lo wakali so wa finge. Mai mau pe ngai lo loto. Se e malama le mele ki manga o ya ki ai. Se ia o le le ki file mu ai. E ke moi le ai. E ke ala mai mai fia ia. Ah. Po le ala vole me kula mai. Ia loa. O le nga lua atu le tua ya te ai. Amen. O fela kamo fiulo. Fiulo. Le lei o le tua ya fiulo. La ku fa mai fo mai. Wa ma ko ki nga la va ka fiulo. A fia nga mele mai e fiulo. Va fiulo a mai fa mai seki. Le maski nga. O le lei o le tua. Amen. E salva il fo mai. E salva il tangata lo fa le tua. Amen. Ki nga la va ko le ko mal manga. Amen. E le lei a le tua. Aisa, o langa kako ke tonu le fa moi o le fa malolonga le tua. A e folinga i le li. Se po le alo va ia ko lengi me o lau kapo ki amene. Ki fa fkai i le tua. Ki fia i le tua. Pese mal fia. Fia ko lau fangau ko e pese mai. Ki ngala va so ko le se me vai vivi mai. Koi avela yo se pati le tua. Ai la ia ma se me aisa langa lua tu le tua. E ke le loa le kimi. Amen. Langa lua le tua moi. Mo le o tangata lo faete. A e lo fai le tua. O fa pe ko e ke oi. E nga lua le tua mo o so se me. Pe le se me pe ke alu se me e nga lua le tua i lo to si tangata ia to oi. E sa langa ke lo fai aki. Amen. E se le mangi o se si ai ke la ngonga e lofa ya ki o amen. O la e ke ngofo mai sa moa. A la fa mai lo tina si au tama. E le ngalo e la utatalo. E ulama nei la forma se tupe lama sina. Au te lofa la vai ate o amen. Mo le lofa vo le ke lo la le lofa. Ke longa la o e ke e wo so i fo fa pe o ka lofa. Ngo fa pe la fa mai o la forma se me. Le ngala forma le kupe le se li fo le wa le vangalo. Ke ia wa lafo mai sa o le ngalu e atu ia se kongi mo mola upidi amen aisa o le alofa le o le atu ia te ai ia fo linga ia te le ngaka i lea o lo fa pe nga ia i le atu so se kaimia fa mai ina ia fa pe nga lo fa te ia o ila atu ia o vala uina lo na fina ngalo lo ia le fina ngalo le atu mo tato lo ia le fina ngalo le atu mo ai lo na fina ngalo ia o lo file mo ia o lo sa lo ta amen. Ile mafayonga ko wala pe ale upo le tua longa lue le tua me uma mo le o wa lo fa ya tia la tua vala wina o tanga to vala wina le tua amen e se le yo le tua na le ko nga ke fa yel me le mo longa lue le tua me le ele fa ngo feel ne vai ta fa long vole ele fa ipo to lima to fi tua se la ga le se ave se o me le lo fa le tua. Falong foi le la feta wina va nga le to fitu. Ya. O ai se na te whaate isa mai tātou i le alofo kirisu. O le pupu ngā ea, po le atu wale, po le saua, po le onge, po le lava, po le pangatia, po le pelu. Whapeo na tu sia, ona oe ua whasi o ti ai i mātou i aso uma, ua whaatatau wina i mātou peo mā moe a whasia. A ua tātou manu māloa ia i nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai i ate i tātou. Fa mai ua manu malo. Manu malo a ia ongole alofa mai ate ai. E se mai le me ke alu ale ke lo alofa nga ke ke. Po le ala va mamao. Po le alfa nga ka. Ai lo loko. E el ke me tali mal tanga tale alofa i ate ai. O le alofa le o le atu fa mai e o ai ese nga na te fai on fa te o me le alofa le atu. Awa e nga lue le atu mo e alofa i ate. Ai le mawhai ona vese le alofa leo le atu pe e ui mene. Po le onge, le lavlava, po le mativa. Le ase isi me whamai, e le mawhai e mene.
o na ve se o mai le alofa o le atua. O le alofa foi le o le atua o te whapea te e te lua o le nei vai aso. O ame o lo fe ngai le nei vai aso. E le mawhai e se meo na ve se o me le alofa le o le atua. Ai sea, langa lo ngā lue mea umalava mo le leo I lato e alo lofa I ate. O le whatu mawina lo mo lofa I ate. E mawhai e o ngai manamlama I le alofa le o le atua. E mawhai e o na e ola I se o langa manuia, ma se o langa sa o loto I ate. E leo mea kako ke maua e ke manguia ai. A o mea mai le atua mo lo manamlama I le atua e ana mea uma. E mawhai e o ngai ola I se o langa sa o loko. Ui popo ngā malu I tau o soi whanga ma le ola nei. O no le alofa leo le atua I ate oe. E lava nei me whaingata na te amai al manu malo I ate oe. Iala I le rio Yesu ke wiso. Le asa mea ki fia iai e whai e le atua mo oe. Whamai upol whai salamu. Whamai e nau naulo loto I ate ia. O nei a whai a leo mea fia e lo loto. A onga I fia le koa. E whai a ian mea manga o yelolo. E leise mea silang wha ole ole. Kei peo loto tangata. Ai whamai ngau le atua e malia I le loto tangata. E ngā whapea loa upo tā vita. Mai lo loto. Lo nganga. Whamanu I ate I aisa. Wa kele mea le lei e alofa mai I le atua I ate. Mai ngai whamalo lo I ate au. Ngai whapea ngā whaola I ate au. Ngai whafoisia mai lo ola. Whamai o ia whamanuia mai ate au. Whafowinga le malo. Se aisa. O mei e whai le tangata. I le atua e alofa I ate ia. Nei a fiafi. A e tūlai mai o ngai mai lau. A wani ngalo I ate ai. O lo ngā lue mea umalava. Mo le leo I lātou o ea lofa I ate ia. O I lātou wala uina I lona fina ngalo. Wa o e na sila fia ia na mua. Na tau fia ia na mua. Ia fōlinga I lātou I lona alo. Na wala uina oe. Na tau fia ina oe. Ina ia e fōlinga I le alo le atua Yesu Kristo. Whapea whiana e fōlinga I ateia. E ala le upo le atua, nau le upo le atua. Upo le whaisalamo o teu la wa fionga I lo loto nei o wanga sala I atea oe. Whamai o la upo ma la wa fionga le sulu le o wae malama I o wala. A wa le upo le atua. E mai le nganga o le atua ia ngā ia o whapoto whatonua I la mi o tonua le atua. Ina ia matua le tangata o le atua. Nei e whai o ngā luenga le. O wane ngalo le upo le atua. Te tolua le nganga o le atua ma oele le tuasu. Se e fōlinga I atea ma eloi. E moni ma whamaoni le atua. E whamatua ina le tangata I ala le upo. Ma le nganga o le atua. Ma ufo ina lo na nganga I o tātou nganga ma umoli ma mailo na nganga. O whanau I tātou o le atua. O I lātou e te ina le nganga o le atua. O atari ma whawhine I lātou o le atua. O e na malawina e ia. O ina filifilina e ia. Ina ia fōlinga I le alo le atua. O le na vea maulu matua le atua o Yesu Karisto lea. O lua toi tū ma le ola. O ola ai le tangata te tonu mawhato tua I ateia. A wane e veselo loto Maria. Tali tonu le o tua wai whamanu. O wai le lola o tua. Hallelujah. Na e sila fiamu I le amata. A whawhaule ai a teia malo na hofa leo lo manue ai. Lo uma foanga. Lo uta ono. O iei whamo moe mo le tangata e lofa I a teia. Le ngatane e saloto so fuanga ma le ola. Ma le ola e whawau o whola whaina. Pesa tua ia teia, wai lo wa malawina fifilia oe. Na e sila fiamu I le amata. Lo uma foanga.
You are so great. Hallelujah. Abelo se pati tele lo watua. Patele ya se pati mo ia ile afiafrene. Hallelujah. Awe tula ia ile ne afiaf. Nana wa moli moli atu le upo le atua. Ilo loto. Mautato tangata ile afiafrene. Fina ngalo lo faleo lo tama. Fai lo ma ye lo na fina ngalo. Awana ia sila fia oe. Ia vala uina foi oe. Na te fia faonga ina mo lo na fina ngalo. Halona le fina ngalo. Na ia fa matua i tatou ila na upu.
Ai mai se o le ngaluenga lona nganga paia. O lo matua ngalue I totonu o I tātou. O lona lea whina ngalo. Awa lava ne I maua lau tau ti ngā. O lea wa fili I ante oe. O lea wa vala au I ante oe. O lea wa ia whao ngā ina oe o se mea whai ngā luenga I lona ao. E whapena o na whatau nuina lona whina ngalo I le lalo langi le nei. A o lona lea whina ngalo. Whatuma wina pea. Fōlinga o lona alo Yesu Keriso. I lo soifua mo lo tātou wola. Lewa e whaafonga ma tātou whaalongolongo. Ale a sautari atu le ni afi tusa ma le whetalai mai o lo atua. A lona lea whina ngalo mo oe ma. Whaatuma wina. Tātou whaamasani pea I lana upu. Tātou wola I lana upu. Wai le ai lava seisi me malia I le manaonga. E le ai seisi me malia I le ngā lalo o tātou tangata. Wana o le upu a le atua. O lo o iai le whaasino manga mo tātou. O le suli o tātou wala. O le malama lama. O le suli o tātou vai ma le malama lama o tātou wala. Le upu a le atua. O lo o iai le ola e soifu ai oe. E ola ai tātou. Le upu lea le atua o whapenana fola ina le ni afi. Ame te le whaftai atua I le atua. O le na moli na maidana. Upu mo oe ta wala mairu tātou ta maari nei afi. Whaaftai atu oe I a teia nei afi. Whaaftai lona manatu mai ai tātou. Lona manatu mai ate oe toi whaaloto tele oe. Toi whaamalosia ai tātou. Walo iai lona nganga pa ia whaatasi mai tātou. O ia na te whaamanatu. O ia na te whailoa. O ia na te taitainga. O ia na te whaatumuina. O ia e whesoasoani o tātou vai. Ia leo lo matuanga lue. E o mai lava I le afi nei. O lo nga lue atu pea lo na nganga pa ia I tātou. Whaafetai atu oe I a te ia le nei afi. Whaafetai atu oe I le atua. Whaafetai atu ia Yesu Keriso le tāpena ina. Le leinga leo, le manuia lea mo I tātou. Ai maise o lo na nganga pa ia. O lo matuanga lue whaaloto tele tātou. Whaapupula ina mata o tātou anganga. Nei au tātou I loa atili. Le whina ngalo leo le atua. E pe o na au ina I tātou. Whaafufonga ai tātou ma whaalongolongo I le afiafile nei. O le anganga leo le atua. O lo na anganga leo o whai loa I tātou. Nei o tātou I loa. Mea tātou te reo vaaia. Ina tātou taritonu ma le whaatua tua. Ma tātou te maua. E iai le aso tātou te maua ai. Lo tātou taritonu ma lo tātou whaatua tua. Whaafetai atu oe I le atua le nei afi. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Na whetai I lau upu tama. Mātou langona ina lo whilangalo. Loa lofa iai mātou. Awawa mātou I loa. Na e vala awina I mātou I lo whilangalo. Na e whiriwhilia I mātou. Na e vala awina I mātou. Nei o mātou au na mga lulue. E tusa ma le vala au. E whaatau nuu lo whilangalo I le lalolangi le ne. Whaafetai tama, whaafetai Yesu Keriso, whaafetai anganga pai. Wai whaafonga le loto whaafetai a lau whanau o lau e kalesi. O e wa whaafonga mwhalongolongo, e wa talia ina lau upu ma le nganga whaafetai le afi ne. Whaafetai tere lo mātou atua. Hallelujah. Ave lo se taulanga pati a te ia nei afiafi. Hallelujah. Hallelujah. Ya nei afiafi. A whai tātou tau tinonga. Leo tātou whaafonga mwhalongolongo le fo e moli le nganga whaafetai le atua le nei afiafi. Leo e sila fia o tātou iloa. Whiriwhilia tātou e le atua. Wa ia wala awina fo I tātou. Nga te whao ngā ina fo I lo soifua mo lo tātou. Wala o lau tau tinonga lea. Pena ona e toi tau tingoa I le atua. E whaawa wai pea lau au nanga I ante. Ia whapena ona wha fōlinga pea tātou I a Keriso. Aua o le whina ngalo leo le atua. E ala I le mana
E ara i ngā luenga, ma le mana le nganga pa ia. Haleluia, ia. Mo ine o fonga le ona awhai al tātou talo lea. Pena ana te tuatua i pēr i le atua lo soifua mo lo tātou o tātou te au na mangaru ai e tusa malana upu le ne iafi afi. Le atua lo utama. O wha longo i lau upu. Na ngona i le nganga whanga e tia. Ma le loto whaafetai i lau ufio. A wawa e toi wha loto tele i atea. Whaafetai a nganga pa ia. Wa e toi wha i loa e ala i nga lue o loa nganga i le nei afi afi. Le fina ngalo lo utamaha i atea. Te wala au i lau afio ma le loto wha mawalala. Wha ma ngalo au pe a whai sa iai se la ngona tau wha vai vai. Wha ma ngalo au pe a whai sa iai so la ngona musua. Hai mausio se wha pala pala i lo tangata. Tau au ina le mawhai ona au wha tau nuina. Lo fina ngalo i lo uolanga. Ao le afi afi le nei. O whalongo i lau upu. O talia ma le loto wha mawalalo. O langona i le loto tele ma iate oe. O langona i le loto wha maalo si au mai lau afio. O le au te tau tino ai le afi afi le nei. O au le nei mo oe. So se fe au so se tiute. E te fina ngalo ai o te au ngā ai mo oe. Wha au ngā au. A ve au o se mea whai ngā luenga. I loa au. E wha tau nuina lau fina ngalo. A wawa o i loa. O lo iai loa nganga pa ia. E fe soa soani a te au. E wha loto tele ia te au. E wha maa losi au ia te au. O te tau tino le afi afile nei. O te leto e wha vai vai. O te leto e wha pala pala i lo pala wina. A wawa o mautinoa. O lo e alofa pea ia te au. O lo e ngalue pea ma o lo manuia. O lo e ngalue pea ma o lo lelei. O lo e ngalue pea ma o lo tangata. Ina ia tino mai keriso i lo wala. Mai au whaolinga ia keriso. Au whaatalitali atu i lona toia fia mai. E si ti au. Awawa au tu i lo talitonu. Ma lo whaatua tua. Iai le aso ma te whailo ai ai. Ma lo wali whaola. O ia leo lo whaatalitali ai. O ia leo au whaolinga ai. Ina ia o whai alo fina ngalo. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Whawhetai lo manatu ia tea. Avelo sa pati tele. Patele ai sa vi inga ma lau atua. A maua matau tau tino. O matau tau tino i le whatua tua. O matau le nei moe. O whatu peo la matau ola. Matau te au nai i lau a fio. Whawhetai lau upu o toi loto tele ai. Whawhetai lau upu o whamalo si ai au. Whamalo si au lau tangata. Whamalo si au i lau e kalesia. Whamalo si au i ai matau. O matau loto te tele ai. Au wā o oe lava na e wala au ina i matau. Whātele leo sau tau la pati mo ia. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Aleluia. Sau ni lea toi whawhoi le vi inga ia taia. Aleluia. Wai loa le aga le leo le atua. Whamanua tula wa nganga ia taia. Aleluia.
atua. Hallelujah. Fio Maria fel o te tumawai o te lai o te fatali. Hallelujah. O te fatali Talipea. Hallelujah. Talipea mo ia. Fio Maria Hallelujah. o te tumawai o te lai o te fatali o te fatali se ia ea fio Maria fel o te tumawai o te lai Hallelujah. o te tumawai o te lai o te Hallelujah. o te tumawai o te lai Fatasi le au ao. Fatele se bi inga mo ia i le afiafi nei. Vi ia oe lo macho watu. Whaamanuina pea lo suafa e whawapau. A wā oe o le atua le lei o le atua alofa. E tatau i lau afio le vi inga. Moli le nganga le whaafitai o le nganga le whaamanuma le whanetanga i lau afio le nei afiafi. Whaafetai i lau upu. Whaafetai lo manatu mai ai mātou. O lau e kalesia o tangata. O e wa e wala awina i lo whingalo. E te le tu au noa ina fo i mātou e ala i lau upu. O mātou langona ina. O mātou mauti noa. E moni lava. O lo e manatu mai ma o lo e alofa mai pea i ai mātou. Whaafetai i lau upu tama. O mātou tali e ina ma le loto wha maua lalo lau upu. O la mātou tatalo whao ngā i mātou mo oe. O la mātou wola e o whaina atu pea. O se taulanga i lau a fio le atu. Na ia whape nona au ngā i lau whilangaru. I maua lunga i sovi inga lo mātou atua. La mātou wala au i lau a fio le nei afiafi. Whaamanuia i lau au auna. O la mātou tamata i ta. O e wala auina i lau whilangalo e taita ia lau ngā luenga ma lau e ka le sia i mangele. Talo i lau a fio tama. Whaafua loa le soifua o lau au auna. Maisa le whale tua. Iei lau whaamalo longa, iei au whaamoni yanga le tua. Lau whaunga whaatele i lunga iei la ua. Au ale taita inga o lau ngā luenga le awa o ina o tangata. Maise o le ngā luenga psosoani. I lau e ka le sia. I so se tafale nei la lo langi le tua. Whaunga ina lo la au soifua mo lau whilangalu. Whaamanuia ia i la ua. Pui pui ma leo leo le ulufafa ma le ulufale. Le mana lo toto ke riso i whapenana malutia i lo la ua soifua. Ma tau te vau ia so se ngā luenga whaalabe lave le lio le lalulangi. E tau ma whai e whaalabe lave i lau au auna ma le whaletua. I le mano le suafo Jesu ke riso. Whaamanuia le nofo alo. Whaamanuia i whanau a whanau. Whaamanuia i nei mātua mna inga o lo tapu tapua. Maua lunga sauvi inga le atua. Le mātou te tanu. Whaamanuia oe lo mātou tamarele. Whaamanuia lau e ka le sia. Ia nofo a whaife au mo lātou whaletua. To e ina mo lātou whaletua. O ti a kono i ali ma tamaitai a meso ai. Ia iai lo wanga le nei, iai au whaamanianga. Ne i whape nona. Whaanga ina le soifua ma le ola au auna i lau fio. Le whaunga ia matua whaatele i lunga ia i lātou. Ai wale wala au e wala uina i e whaunga ina. Mo lau fina ngalo i lau nganuenga ma lau e ka le sia. Ai maisa so se tiute ma whaiva wa e wala uina ma e stofia i lātou le tu. Whaamanuia i tamama tina mātutu o le ka le sia. Ia iai lau anga lele, iai au whaamanianga, lau whaamalo longa. I lunga ia te i lātou. I whapea nana mātou whaleo ngā ina so se nganga mai o lau whale velave.
Inisi o mātua mātua o le kalesia. I le mana o lau suafa Yesu Keriso. Mātua wala au whamanuia a inga taitasi o lau e kalesia. Ia lau anga le lei, ia au whamanianga. Ia whapena ona maua lunga sovi inga le atua. Whamanuia i se wasi asi mai le nei a fiafi. Ia whapena ona fo i male mali o le loto. Ua whapena ona lua wheiluai. Ua e wheiluai mai la tau le a fiafi le nei tama. Whamanuia i lo la tau toi fo i atu le nei a fiafi. Whamanuia i la tau umo lo whapena ona mafuta mai lunga o penga te whailang. Ia o tu ia au whamanianga. Ia whapena ona manuia i la tau mea umwa. Mātua wala au tama. Whamanuia i whanau. Tupulanga talavou. O lava i alo ma whanau o lau e kalesia. Whaamanuia oe lo mātou tama. Whaonga ina i la tau le luma nai o lau ngā luenga. Ia whapena ona tutu pele la mepa. Ia whapena ona pula pea. Mamo mule ne afi o lau nganga paia. Ia la tau loto ai maisha o mātou tangata. E o mātou i loa ai. Lou fina ngalo mo ata e ao le atua. Whaamanuia oe ne nei afi afi. Whaamanuia le toi fo i atu o lau e kalesia. Malutia le soifua mo lo lato wola yo au. Maua lunga sovi inga lo mātou te malelei. Whamanuia mai oe nei vai aso. Fuafuanga mtapenanga le atua. Ia ilo wanga lelei. Ngā luenga mai se whanau ia o onga. Tapua inga i maota malawa ta mamatina mātutua. Anga lelei oe lo mātou atua. Pati o mātou lima whafoi le vi inga i lau a fio. Whafetai tele. Ia vi ia oe. Whamanuina pēr lau suafa e whababau. O lo mātou tamā, Yesu Keriso lo mātou whaola. Ma le nganga pa ia lo mātou whesoasoan. Mātou te letu ua lava oe. A wā oe lava o mātou iloa. E o lo e iai to tonu iai mātou. E pui ma leo i mātou. Whamanuia lo mātou toi whai atu. Suafa Yesu Keriso ala langa le ainga pelo le atua. Amen. Hallelujah. Ame le si mailo atam tau. Tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. Tasi my lover. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Hallelujah. Whamanuia le atua le nei vai asu. Anga le le atu. Ilo toi fo atu le nei afiafi. God bless you. Hallelujah. Oh, te Ya, lewa. Pai lo to lewa ngai mai tonu tato lau lau ko ko lai sa ya. Faka. Dia e fa tau fa mol mole ele ai fua. Ya. Oh, te